Ini joget-joget lagi tuh. Wow. Ini. Hai. Wow. Ini Spiderman langsung menemukan mainan teman-teman. Ini mantul. Wow guys. Spiderman akan mencari mainan lagi teman-teman. Wow. Widih. Wah, sepertinya dia melihat sesuatu. Wow. Widih, ada si kupu-kupu lagi tuh teman-teman. Ini. Mantul. Wow. Mantul. Kita tidak usah mengganggunya teman-teman. Ayo kita mencari mainan saja bersama Spiderman. Wow guys, ini hampir saja Spiderman menabraknya teman-teman. Wah, itu apa teman-teman? Ini warna biru. Wow, ini sang superhero juga. Ini si Kapten Amerika. Hai, mantul. Wow, tos dulu dong. Ini dung. Mantul. Wow, ayo kita simpan saja teman-teman. Wow, itu apa lagi? Guys, kita mau menemukan popit lagi teman-teman, warna-warni. Mantul. Guys, ada mobil tangki air mineral. Mantul. Guys, ada mobil jeep lagi warna putih dan merah teman-teman. Ini mantul. Ini ada mobil Disney warna merah. Yo, kita ikut Spiderman saja teman-teman. Bum. Awas, jangan sampai oleng. Guys. Wow. Kita menemukannya lagi teman-teman. Ini ada bus tayo tuh. Ini hai tayo. Mantul. Spiderman lucu banget nih. Itu ada lagi. Wow, ini apaan tuh? Liatin kita dong. Wow, 1, 2, 3. Ini ada popit lagi warna-warni teman-teman. Makanya kalian yang belum subscribe, silahkan di-subscribe dulu teman-teman. Kita setiap hari berburu mainan bersama Spiderman. Hai. Wow, itu ada bus sekolah teman-teman. Ini, wow, apaan tuh? Ini bukan bus sekolah teman-teman. Ini bus Transjakarta. Ini. Wow, bus impor nih teman-teman. Mantul. Guys, ada lagi tuh. Widih, ada warna merah dan biru teman-teman. Ini yang merah itu mobil pemadam kebakaran. Makanya kalau ada kejadian kebakaran, silakan hubungi pemadam kebakaran teman-teman. Yang satunya itu ada mobil truk molen teman-teman. Oke, ayo kita lanjut lagi. Yo. Ini. Guys, lihat tuh. Kita menyeberang sungai ini. Guys. Wow. Ini kita menemukan lagi teman-teman. Ini ada mobil konstruksi ini teman-teman. Wow, ini mobil Excavator. Ini warna hijau teman-teman. Mantap. Wow, ada lagi warna kuning nih. Ada mobil bulldozer teman-teman. Ini mantul. Wow guys, wadahnya kita sudah penuh tuh. Wow, ini. Wah, dia akan menggendongnya tuh teman-teman. Ini ada lagi. Ada mobil tangki, ada lagi. Ini. Wow, ada mobil tangki lagi teman-teman. Ini warna hijau. Itu ada yang warna-warni lagi. Ada popit tuh teman-teman. Makanya di-subscribe dan teman-teman. Biar Spiderman makin semangat nih. Ayo kita ikut Spiderman saja nih teman-teman. Dia akan kemana lagi nih? Guys. Wow. Sampai ke pinggir sungai lagi nih teman-teman. Ini. Guys.
kita menemukannya lagi nih. Wow, itu ada Excavator lagi teman-teman. Mantul. Apa muat nggak nih? Ada alat berat lagi. Ini mobil perata jalan teman-teman. Wow, ada mobil jeep lagi teman-teman. Warna merah dan kuning. Wow, sepertinya sudah tidak ada nih teman-teman. Ini masih ada rupanya teman-teman. Ini ada mobil Disney, si Dinoko, mantul. Wow, sepertinya sudah tidak ada nih teman-teman. Oke teman-teman, sampai di sini dulu. Besok kita bertemu lagi ya teman-teman. Tapi jangan lupa kalian harus sehat selalu. Bye.